Husi fulan Maiu to'o Setembru tinan ne'e, tránzitu rejistu kazu hamutuk 674, ne'ebé mai husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviária, Superintendente Xefe Antonino Moluta, ba jornalista sira iha nia knaar fatin, segunda-feira, loron 20 fulan Outubru ne'e. Nia informa, hahú husi fulan Maiu to'o Setembru tinan 2025 ne'e, tránzitu munisípiu no nasionál konsege rejistu kazu asidente ne'ebé akontese iha territóriu nasionál hamutuk 674. Kona-ba ita-nian dadus, liuliu halai ba ita-nia data estatístika iha tránzitu nian, liga ho asidente ne'ebé akontese. Hahú fulan Maiu, Janeiru até Setembru, ita kobre munisípiu sira hotu, ita ne'e hamutuk iha 1674 kazus. Agora, husi kazu ne'e, dala balu kazu ne'e ita konta ida, ne'ebé vítima ne'e sempre barak. Por ezemplu, hanesan bis baku fila. Ita konta kazu ida, maibé iha vítima barak. Ida-ne'e mak ita halo klasifikasaun, husi kazu hirak ne'e, ita koloka ba iha sira ne'ebé kanek kamaan, kanek todan, ou balu mate. Ida-ne'e mak iha ne'e, ita-nia kazu ne'ebé kanek kamaan hamutuk 1953, ne'ebé maka todan hamutuk 200, ne'ebé maka mate hamutuk 72 vítima. Depois hosi sira-ne'e hotu, kazu sira-ne'e hotu, ita halo prosesu, ita halo prosesu, ne'ebé mak ita prosesu finál hamutuk 21, prosesu agora daudaun sei iha tribunál, hamutuk iha 62, sei prosesu hela, iha prosesu hela nia laran, hamutuk 848, no mós sira ne'ebé konsege rezolve de'it, hamutuk 743 kazus. Ida-ne'e maka ita durante ne'e ita-nia polísia tránzitu halo, liu ba sira investigadór, ne'ebé oinsá iha kazu asidente ruma, sira sempre atende kedas. No mós hosi sira asidente sira hotu, ita mós halo klasifikasaun, ita haree hosi kazu sira-ne'e, ninia fatór ne'e saida saida. Ida-ne'e maka ita konsidera iha ne'e, ita haree hosi kazu sira-ne'e lori hetan asidente ne'e, fatór ema mak aas liu. Hosi fatór ema. Hamutuk 90% ne'e hosi fatór ema. Depois, fatór kareta, veíkulu, 5% de'it. Fatór estrada, dalan, mós hanesan 5%, fatór natureza, temporáriu, ita iha ne'e zero. Ida-ne'e maka hosi tránzitu ninia adaptasaun, rekapitulasaun, hosi relatóriu sira ne'ebé mai hosi ita-nia munisípiu sira, ita lori sai ne'e. Ida-ne'e hahú Janeiru mai to'o iha Setembru nian. Husi kazu hirak ne'e, asidente akontese tanba fatór ema mak númeru aas liu, husi munisípiu sira inklui Dili rasik. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.